Икенсе Ватан һуғышы тамамлауына 11 йыл үтеп китте. Ә беҙ һаман бында ултырабыҙ. Бер йыл үтеп китте шул. Беҙ һаман бында ултырабыҙ. Ултырабыҙ шул. Ә беҙгә осорға кәрәк. Осорға? Ҡайҙа осорға? Ҡайҙа булһа ла, Һытайға. Осоп китһәк, химиянан көҙгө һынауҙы һинең өсөн кем бирер? Һынау! Яҙғы һынау, йәйге, ҡышҡы һынау ғына бар. Булһа ни? Тағы бер йыл уҙып китте. Эҙләгән әсәйем дә табылманы. Көткән мөхәббәт тә килмәне. Айгөл, Айгөл, миңә ҡара. Йә, ҡараным. Туп-тура ҡара, йә. Бәлки һин әйткән нәмә, мөхәббәт дип әйткәйнең. Бәлки ул миндер, Айгөл, ихтимал, миндер. Их, һин, Ричард Галин, Ричард Галин. Мөхәббәт бит ул иҫкиткес бейеклектәрҙә артылып, нурҙар сәсеп, ҡояш кеүек балҡып килергә тейеш. Был ғына түгел әле, Ричард Галин. Мөхәббәт ул үҙ әрнеүҙәренә, ғазаптарына дауа һорап килә. Ғазапланам, ғазапланам. Теләйһең икән, нығыраҡ, әйбәтерәк ғазапланырмын, а? Һин тырышырһың да, ә теге килер ҙә бер ҡарауҙа йөрәгемде Йөрәгем атылған ҡош һымаҡ уның эргәһенә килеп төшөр. Аңлайһыңмы шуны? Аңлайым, аңлайым, сүлә. Аһа. Аңлайһыңмы? Мөхәббәт, мөхәббәт. Кем атты? Шул мылтык атудан астан туктарда. Һеҙ аттығыҙмы, ә? Мин атманым. Мин үз гомеремдә мылтык та тотып караганым юк. Һаумыһыгыз? Һуғышта ла мылтыҡһыҙ ғына һуғыштығыҙмы әллә? Мин һуғышманым. Һаумыһыгыз? Һаумыһыҙ, Мин һаумыһыҙ. Ябагаев, Ҡәҙерйән Ябагаев. Мин Ричард Галин, был Айгөл Идрисова, һаумыһығыҙ? Бик һәйбәт. Мин әйттем буғай инде, мин Ябагаев. Әйттегеҙ инде. Һәр кешенең үҙенә хас исеме була. Әйтерһең, кеше исемде тапмай, ә исем кешене таба. Был бабайҙың исеме башҡа булыуы ла мөмкин түгел. Ҡәҙерйән Ябағаев. Ә, миңа эндәштегеҙме? Гафу итегеҙ, минем һеҙгә зыяным тимәҫ. Минем бер кемгә лә зыяным тимәҫ. Мин монда ялгыш кына килеп сыктым ахыры. Ҡайҙа бараһығыҙ һуң һеҙ, бабай? Мин эҙләйем. Инде күп елдар эҙләйем. Кемде эҙләйһегеҙ? Кемегеҙ юғалды? Ә, нимә эҙләйем һуң әле мин? Ә, үҙ ғәйептәремә яуап. Йәнемә тыныслык. Әжәл табылһа ла, ҡаршы булмаҫ инем. Һуң һеҙ эҙләгән нәмә? Ғәфү менән тыныслыҡ ошо урмандамы ни һуң ул, ә? Әжәл тигән нәмә юҡ, уныһын яҡшы беләм. Ҡайһы табылһа ла ярай. Ошонда тигәйнеләр. Йәғәфәр Моратшин атлы умартасы йәшәй тигәйнеләр. Һеҙ миңа шул тарафҡа юл күрһәтә алмаҫһығыҙ микән? Моратшин Йәғәфәрме? Ул бит минең әсәйемдең бер туған ағаһы. Ә һеҙ уның кеме булаһығыҙ? Йәшлек дуҫымы, һалдатта бергә булдығыҙмы? Мин һалдатта булманым. Бара алдым, ләкин булманым. Яраҡлы тапманылар. Беҙ Йәғәфәр Моратшин менән башҡаса таныш. Бүтәнсә таныш. Бабайым, мин ҡайттым! Әйе, ҡыҙым, һин улай бик һөрән һалма әле. Мин уның бик зарығып көткән ҡунағы түгел. Һин миңа юлын күрһәт, үҙем барып табырмын әле. Ярай лаһа. Бына ошо һуҡмаҡ менән туп-тура бараһығыҙ ҙа бараһығыҙ. Унда урман арҡаһында бер йорт тора. Бабай йәш шунда. Һыу тирәһендә булыр, йә булмаһа алда булыр. Яраймы? Әгәр йорт тирәһендә ике балалы айыу күрһәгеҙ, ҡурҡмағыҙ, ул беҙҙең тыйнаҡ. Бала саҡтан уҡ беҙҙең менән үҫте инде ул. Үсекләмәгән кешегә тимәй. Айыу үсекләр эштән сыҡҡанмын инде. Эй, сүлә, сүлә. Ғөмүмән, айыу үсекләмәү хәйерле. Ярай, мин китәйем. Һау бул, һау бул. Ул айыу тауышы бит. Нимә булды икән, Ричард Галин? Геологтар килгән тигәннәре. Ҡурҡма. Ух, шуларҙы айыу өркөтөп йөрөмәһәләр. Бар әле, Ричард Галин, әйт шуларға. Үсекләмәһендәр тыйнаҡты. Хәҙер киләм. Һин генә мылтыҡлы, һин генә ата беләһең. Йә. Тыйнак! Тыйнак мин! Йәнкәйем! Бөтә кеше тыйып тырыш! Үлмәҫкә тырыш, тыйнак! Тыйнак, үлмә тип! Тыйнак! Ҡайһы бер кешеләрҙә мәрхәмәтлерәк, һәйбәтерәк ине был айыу. Ниңә аттың? Ниңә үлтерҙең һин уны, егет? Үлтерер өсөн генәме? Их, кеше! Үлеп барам! Үлеп барам! Ҡотҡар мине, һылыу! Ҡотҡар! Ҡотҡар тип аяғыма йығылды. Һинме икән ни был? Ричард Галин, бар бабайымды саҡыр тиҙерәк. Хәҙер. Мин бит һине был рәүештә килерһең тип көтмәгәйнем. Һин тырыш, һин һушыңды йыйырға тырыш. Һин кеше бит. Күҙҙәреңде ас, ас күҙҙәреңде. Был шишмәне кем һыу эсеп бөтөрҙө? Сыҙа, саҡ ҡына сыҙа. Һыу. Кем ҡоротто был шишмәне? Ә мин бит һине төшөмдә күрҙем. Ләкин һин төшөмдә нисектер икенсерәк, мөһабәтерәк инең. Төштә бөтә нәмәләр ҙә саманан ашыуыраҡ була инде. Кем һин? Кем булһаң да, барыбер түгелмен инде. Иң мөһиме шул. Һин минең эҙен килеп, эҙен килеп тапҡан. Минең әрнеүҙәремде, яраларымды үҙең генә бәйләр, үҙең генә дауаларһың. Һин ас, ас күҙҙәреңде, ас, ас. Бына күҙҙәреңде лә астың. Күҙҙәреңде тултырып-тултырып ҡара. Быныһы беҙҙең күк. Ә быныһы мин, Айгөл. Һин мине күрәһеңме? Минең тауышымды ишетәһеңме һин? Һыу булмағас, нишләп сылтырай ул шишмә? Сыҙа, сыҙа, саҡ ҡына сыҙа. Туҡта хәҙер. Ҡунаҡ йортҡа мылтыҡ атып түгел, сәләм итеп килһә, мәрхәмәтлерәк булыр ине ул. Онотманы бик ауыр бабайым. Күрәм, күрәм. Айыу бәхәсте ярты юлда туҡтатырға ярамай ул. Әйҙәгеҙ, өйгә керҙек. Булыш, Галин, әйҙә, әйҙә. Тотам, тотам, әйҙә. Һаҡ тотоноғоҙ, бабайым. Ричард Галин. Эй! Ҡурҡма, ҡыҙым. Һуғыш ваҡытында мин бик күптәрҙе ҡолашбаҡҡа һалып, теге донъянан был донъяға алып ҡайттым.